otandiresha ngashizanyorwa parongwero ja Kalunga. Ongame Kalunga yapukiwa kombanda ngoka ndino mwenyo aruhesi waruhe. Ondakara kombanda omuyapuki ihe ondakara opandu mboka yifupipika no yitezulula opo nditalaleke omwenyo dha yifupipiki nokuhekeleka omitima dha nyanyagulwa. Otandienditha notandiyakwatha tandikatalaleka mboka talili otegandja ombili kwaehe mboka yopopepi noyokokule. Tandipanga aantu yanje oshoka ihanditamana naluhe no ihandige aluhe ando osho ngeli ando ombepo otayigundhilepo koshipala shanje omwenyo mboka ndegushiti. Natugalikane Tate gomegulu omuholike, otatu kupandula sho etusila ohenda tumono onte dhetango lyoye lyuuyelele okutuminikila moonkalamwenyo dhetu nokutukalela muudhigu wetu. Tsaandwa nkundi monkukalamwenyo kwesiku kehe nomuunkundi wetu otatu adhika komashongo nokomaudhigu kene nonena omwa tatu yulukwa ehekeleko lyomoohapu dhoondjapuki tukwatha tuzimine kutya ongwe auke una epangelo lyokupangela megulu nokombanda evi nouna iipatululo yokupangela esono shasi. Kulukila mokati ketu opo tukumone nomeho getu gomeitalo se tukoneke oluhodhi lwetu otalugu pevi kesilo ohenda nokontalanteni yoye nokekejo ejehekeleko. Ila ukale pamwe natse tugunjilika, tuhekeleka, tupopitha, tuziminitha medina lya Jesus Kristus. Amen.